in di̱i̱t te naath thi̱n. Dhɔr in cɔal Bialɛ, cɛ nɛn dial kä Bialɛ, cɛ lɛr kä malɛ kä Bialɛ. Cɛ lɛr kä malɛ kä Ethiopia. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ kä Ethiopia. Mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Cɛ nɛr kä Ethiopia. Kä Bahir Dar, ci lɛr kä malɛ kä Bahir Dar, kui̱ mi thiek Gondari, ci lɛr kä malɛ thi̱n kä Bahir Dar, ram mi te kä Bahir Dar, ci lɛr kä malɛ, kui̱ mi wut thiek kä Gondar ni kä North, ci lɛr kä malɛ, Northern Ethiopia, ci lɛr kä malɛ, kä Gambɛlɛ, cɛ lɛr kä malɛ, in ji̱ Gambɛlɛ diaal, cɛ muc, bä loc jɔw, bä loc ni kä Addis, cɛ lɛr kä malɛ kä Addis Ababa. Cɛ lɛr kä malɛ kä Addis Ababa. Gua̱th ni kun diaal. Dɔŋ tha nath kuec kɛ meaning of Addis Ababa. Addis Ababa kɛ thok buy luɔt ni wä flower, the beautiful flower, kɛ flower. So, thɛ iŋɔ la kuec kɛ jɛ, kɛ ni wä meaning. Cual jɛ Zahra, ŋäc kɛ ni wä dɔŋ meaning Addis Ababa. A dɔŋ ŋä meaning lɔrä. Tɛkɛ meaning mi di̱t na Addis Ababa. Yɛn ti kɔn ŋa̱c cɛ mi ni kɛ thok buny ni mɔn thok li̱th ni. I believe kɛ thok jalab ni ca ŋi̱i̱c ni mëëdan, cɛ rɛ mi la cɔal kɛ jɛ Zahra, Addis Ababa. It's a flower. It's a very, very, very good name. Kä Addis Ababa. So to me, ŋa̱c jɛ gɔaa lɔŋ cɛ lɛr kä malɛ kä Addis Ababa. Cɛ nɛr yɛn diaal. John Tor mal mi di̱i̱t lɔŋ cɛ lɛr kä mal ni kɔn tiakä Addis, ni kɔn tiakä Gambɛla. Cɛ lɛr kä malɛ kä Gambɛla. Cɛ lɛr kä malɛ dhɔran di̱i̱t. Cɛ lɛr kä malɛ thar pam. Kä cɛ lɛr kä malɛ kä Kenya. Cɛ lɛr kä malɛ kä Kenya. Cɛ lɛr kä malɛ kä Nairobi. Kä cɛ lɛr kä malɛ dhɔran in di̱i̱t kä Kakuma. Cɛ lɛr kä malɛ kä Kakuma. Cɛ nɛr yɛn diaal. Cɛ nɛr kä Libya, kä Tobruk, kä cɛ nɛr kä Libya, kä Trablus, kä cɛ nɛr kä Libya, gua̱th diaal ti a thi̱n kä Libya yɛn ŋuanɛ. Cɛ nyɔk lɛr kä malɛ kä Morocco, kä Dar el Beida kä Morocco, kä lɛr kä malɛ kä Morocco, kä Ribat, cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal ti a thi̱n kä Morocco. Kä cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun kä Maghrib, cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal in ti a thi̱n kä Tunis, ram mi te kä Tunisia, thu yiër bä kɛ te kä Tunisia raar, cɛ lɛr kä malɛ yɛn ŋuanɛ diaal. Cɛ lɛr kä malɛ, yes, New Flower. Thank you so much. New Flower. Thank you so much. Thank you. Thank you, Gordon. Thank you. New Flower. Thank you so much. Ci ŋän lar mi ni ko ca ŋi̱i̱n kɔn ni dan kä Greater News. Cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal ti a thi̱n. Cɛ lɛr kä malɛ kä Europe, ŋuan diaal ti jiɛn, ti kɔn kɛn ni niɛn, kɛnɛ man, cɛ lɛr kä malɛ dhɔrun, dhɔran di̱i̱t kä Sydney, kä Melbourne, kä South Australia bä. La kuɛ ciötdɛ gɔaa cɔal jɛ Adelaide, but the way they write it is Adelaide, but ba cɔal Adelaide. So anyway, dɔŋ kuɛ pronunciation dɛ gɔaa biaŋ a päläkä. Meaning new flower. Yes, thank you, thank you. It's a very good name in Addis Ababa. It's a very good name. New flower is a very good name. 'Cause it's shining, it's very shining. A jɛ nɔnɔ, cɛ lɛr kä malɛ ni diaal, cɛ lɛr kä malɛ kä South Sudan, dhɔran piny thɔŋ mi, kä Pangak in di̱i̱t, cɛ lɛr kä malɛ dhɔran kä Nasir, cɛ lɛr kä malɛ dhɔran kä Ulaŋ, cɛ lɛr kä malɛ kui̱ ji̱ käny kui̱ mi, ni kä Luŋucuk, a wä yias ni kä Bintiu, wä yias ni kä Lɛr, a wä ni kä dhɔran ni Nyuɔŋ in di̱i̱t, rɛ Nyuɔŋ in di̱i̱t wä ni mi, cɛ lɛr kä mal yɛn gaat Nyuɔŋ, cɛ lɛr kä malɛ bä yɛn gaat Nuɔrɛ diaal, gaat Bulä, cɛ lɛr kä malɛ, kä cɛ lɛr kä malɛ gaat Bul ti ŋut cuk ilam Nuɔrɛ, kä gaat Dɔɔ ti ŋut lam Nuɔrɛ, kä gaat ji̱ käny ti ŋut lam Nuɔrɛ, ji̱ käny, gat rɛ kek thɔŋ mi, tan kɛ ji̱ käny kärɛw, cɛ lɛr kä malɛ kui̱ mi, dhɔran gua a ti thin ɔ, ci lɛr kä malɛ, mɛ ka gua du kɛ cɛ wä kuɛy ni jɛ, ɛ wä time wɛ kɛ wä, kä la gua ni wä news ba kɛ lɛr. Cɛ lɛr kä malɛ kä county na kɔn diaal, kä kä ciöt kɔn diaal ti kɔn tan thin kɔn Nuɔrɛ. Ciöt kɔn diaal cɛ lɛr kä malɛ, kä le, cɛ lɛr kä malɛ ilen, cɛ lɛr kä malɛ rɛy gan wäär, cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kɔn diaal. Ti kɔn te cɛ lɛr kä malɛ kä thiäŋ kä lak, thiäŋ wänɛ mi kä cɛ lɛr kä malɛ kä lak, cɛ lɛr kä malɛ kä Egypt sibit mal mi di̱i̱t lɔŋ ka yɛ pär yɛn ji̱ Masir, kä Cairo, cɛ lɛr kä malɛ, lɛr kä malɛ Khartoum, kä Somalia, gua̱th ti a thin ti ti a nyuur thin, kä Kosti, kä Arabic, gua̱th ti a ti a nyuur thin. Ɛ ŋän dɛ muɔ run den tɔn dup kä motivation and awareness. Mɛ ka gua̱du kɛ, cɛ lun ni ɣöö nɛnɛ kuɛy ji̱, ŋa̱c ji̱, mɛ ka gua̱du kɛ, nhɔk ji̱, Cɛ lun ɛ ɣöö kɛn diaal kɛ gua̱th kɔn ti nyuɔn ɛ thi̱n kɔn diaal. News ti wanɛ thi̱n kä tin. News ti wanɛ thi̱n tɛni di gakɛ jɛ nɛ arbia cɛ cikɛ bä raar ja̱a̱ŋ ko gakɛ jɛ arbia kɔŋ cɔɔr a liay ka jɛ bar ca bä raar arbia kɔŋ cɔɔr a liay känɛ jɛn. But tɛni di gakɛ jɛ kɛn kɔŋ ka jɛ bar a ruac lɔrä. Thuɔk ca arbia ca bar. Cɛ kään kan nan thur arbia ca jɛ kä ŋäni wu cɛ rɔ nyɔk disappear ka jɛ la sɛp nan ko tanin. Cɛ bi jɛ tam ciɛ jakä cɛ rɔ nyɔk cuɔl. So kɔŋ cɔɔr a liay ca arbia de ca bar kä thin mɛ go̱r kɔn thin. Cäŋ ca bar puɔ̱nydɛ bä thin mɛ go̱r kɔn thin kɛ wunɛ nɛ a raan kumɛ. Na kɛ ni rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn thin mɛ go̱r kɔn thin. Ɛn ja̱ŋ but cikɛ puc ɛn garä ti kɔn garä kumɛ cikɛ duɔl cikɛ puc cikɛ kɔn ŋɔni lar nɛnɛ ca kɔn ca rɛ kɔŋ cɔɔr a liay ca bar. Ban te buar mi di kɔn i̱ kɔn in ŋäthni kɛl kɛ kumɛ. Ga̱a̱n ɛ jɛ nɛnɛ thil ram ca bar. Taban gakɛ ni jɛ liɛŋɛ ji̱ nuɔɔrɛ mɔ gakɛ ni jɛ kɛn kɛ wä dual kɛ puɔ̱c kä kɛ kɛ wä ja̱ŋ nääkɛ. Ja̱ŋ cɛ lo̱c kɛ nääkɛ puɔ̱c kä kɛ. So kɔn ni kɔn banɛ liŋ banɛ wɛɛ kä mi yɛ mi kuɛɛr buri ja̱ŋ gɔaa kä mi yɛ lɛ wä nääni yɛ mi. Ɛn nɛ ɛn mi luɔth kɛ walɛ mi kuɔm kɛ nɛ bärä kɔŋ cuɔɔr a lɛy kä kumɛ ja̱a̱nɛ. Ca na yɛn thiaŋ ba, ca na yɛn thiaŋ kɛnɛ thiaŋ ɛ jɛ, amäni wä run, nɛy di ŋuan thop a di ca kɛ yɛn. Ca wee kɔŋ cuɔɔr a lɛ a cikɛ gua̱c kɛnɛ puɔl nɛŋ, dol ɛ diɛn mi tekä biɛl pam, jɛ no̱o̱ŋ ba ba raar, ca dɛ ba raar, ka nɔn gan men, ko cikɛ gua̱c tɛt ya gua̱c ɛ kɛn rɛy biɛl pam, ti ci wä kɛ duɔ̱p nan dee lɛl ɛ kɛn. So ɛ jɛ nɔnɔ. So jɛ nan lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ. Kɛn tekɛ kɛ differences ne kiɛn, but lo̱kɛ wä bikɛ jɔɔy ɛ kɛn. Nɔnɔ thaban, ta̱a̱ kumɛ la kurɛ duɔ̱ɔ̱r bä, nɛ kɛrɛ tuɔ, nɛ kɛrɛ tuɔ ta̱a̱ kumɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal wä kumɛ jɛ thuɔl alatdɛ. So mi canɛ thuɔp jɛ, thuɔp ca bar ɛn arbia kɔŋ cuɔr a lɛy. Ca bar. Cuɔr a mi nan ciɛ nɛn mi ciɛ thur arbia mi nan ram thil kɛ jɛ ɛn tädi. Ca wä käp rɛy thurbiɛl ɛ ko kui̱ tɛ kui̱ thurbiɛl ni diɛn. Kuɛ na thurun bar kɛ thurbiɛl kä yin a rɔ bar. Ko tɛ kɛ thur dee nyuɔth kɛn arbia bar an tɛ kɛ thur ni nyuɔth kɛ jɛ. Jɛ ni kua low ni wä a ba nyuɔth kɛn. So tɛ na kɛ evidence ni kɔ arbia ca bar puc. Arbia dee kɔn cor a lɛ ca bar but cɛ kään. So according to news ti ŋa̱c ɛ ŋän ti tɔ thuɔɔ cɛ kään. News kɛ news security cɛ kään. But ram nan ni ci thur ɛ gɔaa mi dee kulɛ jɛ kɛ na ca yiɛn ca telephone naŋ. So ca ŋäc ram nan ko te ten ɛn ram te ku ca telephone dee wä ciɛ. So ɛ jɛ nan dee lar yɛn nɔ. Biɛ ga ruacdu ŋäcni ni jɛ wo ca bar ga jɛ ji̱n ni brother den ci ŋän brother kɛ yɛn ji̱ Jubɛ kɛ ram cɛ lɛr kɛ kumɛ ci ŋän brother ga ŋän ruacdu mi go̱o̱ri ji̱. So ti kɛ maar kɛ ji̱ kumɛ mi go̱o̱ri ji̱ ban ŋäcni thuɔ̱k wecɛ tuɔɔk. So kɛl kɛ ti kɔn ci tuɔɔk, kä breaking news ti waron. Cɛ ŋuanɛ cɛ kä wä bo, kä Ulaŋ, cɛ ŋuanɛ cɛ kä wä bo, cɛ ŋuanɛ wä bo walɛ mɛ kɛ tayar ŋɛl jɛ kä Makal ko tayar mɛ ci la wee kɛ rɛ lɔ kä mɛ tayar tɛ kä Makal. So tayar tɛ kä Makal cikɛ jiɛn ko guaŋ gaŋ kɛ lɔŋ kɛn gaŋ kɛ na Makal kɛ tayar, gaŋ kɛ na gua o yɛ lɛ kɛn kɛ tayar. Ko min dual kɛ kɛ lɔŋ dual kɛ kɛ pal loc kɛ wunɛ nɛ mɛ ci Makal. Ɛ wä na Jubɛ mɔ cikɛ dual thin ko ŋa̱cɛ jɛ bikɛ yiëë kɛ garä tekɛ kɛ dee nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca kuany ti kɔn bi yiëë kɛ na. But wä diɛn Makal mɛ thilɛ dee nuɔ̱ɔ̱r mɛ yiëë na kɛ Makal ko thin nuɔ̱ɔ̱r ti kɔak kui̱ Makal mɛ. Kui̱ Makal mɛ thin nuɔ̱ɔ̱r ti kɔak kɛ thin. But ɛn kui̱ mi wä Jubɛ mi ti nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ti ca kɔk kɛn. That's why, transfer in bä bakɛ transfer bakɛ no̱o̱ŋ kɛ Makal bä la däk kɛ. Ɛn ni nan tini jɛn thin mi gaŋ kɛ kɛ lɔ gaŋ ni pal loc kɛ lɔŋ. Mi gaŋ kɛ ca muc ni tayar la wä buk mi ci bi gaat Nasir kɛn gaat Apan gak bikɛ jiɛn bakɛ buɔ̱n kɛ tayar. Derɛ bä guiy bä mi ci lɔ jiɛn kakɛ buk kɛ tayar alɔŋ. Ci buɔ̱n mi ca buɔ̱n ŋuanɛ mi kɛ Nasir. Ko ŋa̱c kɛ Wayami, ko Wayami wä jiɛn, Wayami la wä lɛt ɛ gɔaa. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. But ko ray wä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä ba cay kɛ kɛn. Bikɛ yiëë kɛ mi cɔal tik kɛ tactic ba rɔ jɔl kɛ ba la cuŋ kɛ bikɛ lɛ lɔŋ bikɛ lɛ bi dee cuɔr a wäk. Lɛn kɛ lɛ puɔth lɛn mi lɛ lɛl tekɛ kɛ tactic ba la, Wayami la rɛɛk ni jɛ thin. Wayami la wä go̱r pa̱nykiɛn kä Wayami la tɛ ko̱r ma ca ko̱r lɔŋ kɛn. That's why la bok kɛ Wayami kɛn. Mi ci Wayami cɛ jiɛn ba Wayami ba bok kɛn. Ko̱r ŋa̱c kɛ ko̱r Wayami, ko̱r ma ko̱r pa̱ny ko̱r ram ci ŋɛɛny. Mɛ ram mɔ cu la man kɛn a guan. But ko̱r Yecu mɛ a jɛ ni nhɔk kɛ kɛn. Ko̱r rɛy lɛ kɛ aminɛ pal ni mɛ, pal, aminɛ. Tɛ thin ko̱r mɛ nhɔk kɛ jɛ kɛn. But ko̱r mɛ thi rɛy dɛ pal lɛ jɛn ko̱r lok jaŋ. Jɛn kua lok kɛ kɛn lok kɛ ko̱r Wayami kɛn. Ko̱r Wayami thilɛ pal. Thilɛ, thil kɔ, thilɛ thijin. Thilɛ ji̱ wä a jɔrɔl käp a ca tɔ̱ a jɔrɔl käp jɔrɔl mi a kuiŋ piny jɔrɔl mi ba kam ji̱ Jubɛ ji̱ thil jɛ kɛ White Army. A jɛn ko̱r na lo̱k kɛ ja̱ŋ kä jɛn la bo̱o̱n kɛ. Cɛ kɛ bo̱o̱n walɛ mɛrɛ i Nasir cɛ na bo̱o̱. But ŋuanɛ ka thi̱n ca diɛn yalä kä ka thi̱n ca diɛn ca naŋ rɛ jiɛn so ŋänɛ. Thilɛ bo̱o̱ ti ŋuan kä thilɛ ka jɔl ti ŋuan. Ko ni gɔaa ci cap cikɛ jiɛn wi̱c kä Nasir nɛ wal. So kɛ Wulaŋ nɛ wal. So cäŋ cɛ bo̱k thilɛ mɛ thilɛ tasir ko ji̱ gaat ji̱ käny kɛ gaat Nasir kɛ Cie Nyɛlieth ca rɔ ŋäc kä ko̱r. Kɛ Cie Läŋ ca rɔ ŋäc kä ko̱r nɛ wal. Ci loth ni ti kɔn ni kɛn ni go̱r ni mi̱eth cuɛn ti kɔn ni ŋa̱c kɛ jiɛ wä tɔk kɛ riɛw. Cikɛ jiɛn wi̱c. Ka rɛy ruɔp ca rɔ tɔw cikɛ jiɛn wi̱c. So thilɛ mɛ thilɛ tasir mɛ di cäŋ cɛ bo̱k cɛ bi cie mi dan ɛ pay ɛ ben mi bo̱o̱ naath. Cɛ bi cie kɛ mi pay ɛ ben mi cɛ na mam bo̱o̱ naath. Cɛ nɛy ti ŋuan gaat ti ŋuan kɛnɛ man cɛ na waŋ ŋa̱c nɛ jɛ. Ci gaa jiö cikɛ nyuur kärɔɔdiɛn ca wä nɛnɛ thilɛ pek nɛnɛ. Ŋuan ɛ wä kɔn. Ŋuani wä kɔn lɛl ni jɛ kɛ lel mi te thin. Kɔn wuɔc ni gaat kɛnɛ man cɛ ku gɔaa. So cu ko̱r la bi na mam kɛ gaat jɛ ko̱r la mi la riöp na. Ca ŋa̱c ji̱ käny ko̱r mɔ kä ko̱r bä kä wun ni lar kɛ rɛɛt bä. Ci ji̱ käny ca ŋa̱c kɛn. Ca ŋa̱c kɛn gɔaa ca lim ni ko̱r ba ca ikɛɛlɛ tɔɔk kɛ ta lim a de bi na wä nɛ ye tara kɔk kɛ te rɔ piny kɛ lɛl mɛ nɔ thil jɛ nɔ ba na wä da nyi de ba bä nɔ thil jɛ kɛ White Army. White Army la wä ni jɛn ko̱r direct la wɛ kɛ wɛ go̱r ni guan te jaŋ thin. So kä White Army thilɛ päl. So jɛn ko̱r lo̱k kɛ jaŋ cɛ gat riɛk ɛ buɔ̱n ɛ wä run ko ŋäc jɛn ko̱r ɛmɔ ko̱r mi jiɛ. Ŋäc jɛ mi White Army wä mi ci White Army rɔ wany. La ba bɛy dɛ bɛ jiɛ kɛn. La tɛk kɛ jɔrɔ la tɔy la nɛn kɛ jɔrɔ lɛ. Ko cäŋ ran UN cin ca päl ɛ White Army. La nɛn kɛ jɔrɔ lɛ piny kɛn. La nɛn kɛ jɔrɔ lɛ piny kɛn. Ba jɔrɔ lɛ ba nɛn piny mi ci White Army mi nyɛny. Ba general ba nɛn piny. Ɛ ko̱r White Army nɔ. Ba jɔrɔl ba nɛn piny. Cu ko̱r mɛ la jɔl kɛ dal mɛ ca jɔrɔl käp kɛ ca ran käp. Ba lɛ ca bɛ jɔ bɛ ruac ni joli cie muɔr aleluya ŋänɛ thin ŋänɛ ni. Ba kɔ päl ba kɔ jɛ kä kumɛ kɛ ŋu. Ko̱r mɛ thilɛ kɛ White Army. Ɛ ko̱r nɛn ti nhɔk kɛ jɛ kɛn nɔ. But ko̱r White Army ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö ko̱r mɛ thuɔk. Ɛ duŋ Makal Kuɔl thiäŋ ŋäc mi gɔaa liɛŋ ni wä Makal ca tɔ̱ a duel wal ca naŋ Jubɛ a tɔ̱ a duel wal. Dɔŋ ca moc kɛ cuɛ gɔaa cɛ kɛ ta̱a̱ ɛ tekɛ ta̱a̱ dan ɛ tekɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok ka̱ ɛn ŋa̱c ɛ gɔaa bikɛ jɔɔc koth thilɛ mi la kur ɣɔdɛ koth kɔn diaal kɔn kɛl South Sudan nan thilɛ mi kur ɔ. Cäŋ mi gak kɛ duŋ kɔn cuɔr alɛ kɛ ŋa̱c jɛ kɔn ta̱nɛ kɛ South Sudan kɔn diaal. Kɔn diaal kɔn nuɔr liɛŋ nɛ rɔ̱dan kɔn diaal ŋa̱cnɛ mi ci tuɔɔk kɛ ŋa̱ wal mɛ. Ran ci la bun nɛ nɛ ɛmɔ muɔnɛ wä ga̱a̱nɛ walɛ bi nuɔrɛ bi na diaal wä dɔŋ a thuɔ. No, no, no. Ŋa̱cnɛ rɔ̱dan ŋa̱cnɛ wä ŋu mi ci tuɔɔk dhɔr ŋa̱ wal mɛ. Ɛn wä ŋa̱ wal mɛ ci ŋu tuɔɔk kɛ jɛ kä ci ŋu camɔ nɛ rɛ Jubɛ. Ŋa̱ ci ŋu tuɔɔk kɛ jɛ walɛ ci ŋu tuɔɔk ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal thimɛ kuecnɛ. Raan ci la bä bɛ na bɛ mɛt wun bɛ na bɛ lar ka yi wala yi nɛ kɛn tuɔɔk ka yi ni ja̱a̱n ŋäcnɛ kɛ nɛ wunɛ. So kɔn kɛl. A raan ci la bä bɛ na bɛ lar ka yi no ca kɔ bi dhɔ. A raan la ben jɛn bɛ nɛ bɛ la thuɔ ba kula pa̱a̱rä jɛ kä ɣöö ram mɛ jathin. Lakin bi nɛ bɛ lar ka ci nɛ bi nhɔ. Duŋ Makal Kuɔn ka inɛ liŋ, bɛ go̱rä walɛ kä garä bulä ti kɔn ŋa̱cɛ kä gaat bi tiɛw pany, ti ŋa̱cɛ wun ti thieenä kɛ jɛ. Bɛ tinä kɛ ram biŋ yɔr kɛnɛ walɛ biŋ jiɔn duŋ Makal a thuɔ pu jɛn ɛn Makal tɛ duel wal ko kɔn diaal kɔn kɛl. Ran ci la bulä mi ca duɔl lar nɛnɛ dɔŋ ram mɔ kä ca bi liŋ. No, kɔn diaal kɔn kɛl. Tɛ buli gɔw, kä tɛkɛ buli jiɛ. Tɛkɛ lak ti jiɛ, tɛ lak ti gɔw. Tɛ thiäŋ ti jiɛ, tɛ thiäŋ ti gɔw. Tɛkɛ ga wäri jiɛ, tɛ ga wäri gɔw. Tɛkɛ dɔk ti jiɛ, tɛkɛ dɔk ti gɔw. Tɛkɛ ji̱ käny ti jiɛ, tɛ ji̱ käny ti gɔw. Tɛkɛ lee ti gɔw, tɛkɛ lee ti jiɛ. Tɛkɛ thut wälɛ kɔn diaal, tɛkɛ ɣa̱a̱ ti jiɛ, kɛ ɣa̱a̱ ti gɔw. Tɛkɛ nyɔŋ ti jiɛ, kɛ nyɔŋ ti gɔw. The same thing. Mane kuth kɔn tɛ kuth nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ, nhɔk ni miɛth kɛn, nhɔk ni näk nuɔ̱ɔ̱r kɛn, kɛ kuth ti gɔw, ti tɛ̈r kɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱r kɛn. Dee raan tɛ kuth puɔ̱nydɛ gaŋ nuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, kɛ ram mi tɛ kuth gaŋ ni puɔ̱nydɛ gaŋ ni kuändɛ, mi guic ni kuändɛ. Tekɛ rɛydan ti diaal tɔ. Cua la buɔ̱n nɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ku tëë nɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ jiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ ka̱y liŋ mi kiri liŋ ji̱n. Kä ŋu dee liŋ, dee wä liŋ a dee tɔaŋ. Kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ ŋa̱ wä. Kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ nya tuɔyɔ. Kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ da̱ wä. Kä da̱ Gabriel ɔ. Kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ ŋa̱. No, cɛ jɛn. Kä ŋu dee wä ŋa̱c yɛ nyi̱i̱th ruac ɛmɛ, cɛ jɛn gua̱dɛ ŋa̱c nɛ kɛ kɔn diaal wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Raan ci la bä bɛ wä bɛ na bɛ mislead no. Cäŋ ni ŋä dɛŋ mi la pa̱a̱r ruac la juɔ yɛn ɛmɛ ka jiɛ. Ɛ bɛ wä ca ni go̱rɛ. Ɛ wä ŋa̱c jiɛ wä cäŋ ni ji̱n dɔŋ ciɛ jiɛ bin ni ji̱n. Kɛ dɔŋ ciɛ ŋa̱c bin ni ji̱n kɛ dɔŋ ci yɔ̱a̱t bin ni ji̱n. Ɛn kɔam tɛn ni thiee kɛ jɛ ti tɔni ji̱ ciëndiɛn ti bɛ la thuɔ. Kä tɛn ni ria nɛn kɛn jia ŋa̱c kɛn ca arbiɛ kɔŋ ca bar thi̱n. Ciɛ ni ca la ni lɔrä wa la ni jɛ kɛ ca wee go̱rä jɛ kä ci kɔn ji̱ news kɔ la go̱r kɛ ni thun nath no kɛ ni ti di kɛ nyin cieŋ ŋa̱c kɛ kɛ tuɔɔkɛ. So jan dee bɛ lar yieŋ wee nɔ. Kɛnɛ ko̱r nan te rɛy, min te rɛy lɔkä. Ŋuan ka thin, ŋuan lɔkä ka thin. Anytime dee kɔn faja kɛ good news. Anytime from this, mɛ yɛ walɛ mɛ. Banɛ ma yɛn thin walɛ. Walɛ mɛ banɛ ma yɛ thin. So banɛ ma yɛ thin, kä banɛ wä tɔt thin. Ŋudɛ, ram mi ci lɔ agɔ, cɛ rɛ kɛ ram mi ci ŋu gɔ, cɛ ram mi ci kuac gɔ. Ram mi ci lɔ a mi ci gɔ, cɛ ram mi ci kuac gɔ. Bɛ tekɛ ups and down puc, lakin ba kɛ rial kä gɔaa ni mu ci duɔɔr, duɔɔr gɔaa ni wä cɛ kɔn, cɛ i kɔn first cɛ kɔn ci ti jiɛ kɛ kɔn jɔɔy, duɔɔr gɔaa ni ci ti jiɛ kɔn jɔɔy, bi ku liny. Cäŋ nɛ rɛy mi ciɛ jiɛ wä cam mi jɛ, mi ciɛ rɛ mi thilɛ cɔw kä ci cɔw jɔn la wä cuey. Lakin rɛy mi nɛ ni cɔw kɛ bikɛ liny, cɔw kɛ bikɛ liny, wä mi liny kɛ wä kɛ mi̱eth, wä mi liny kɛ cɔw. Gɔaa ni wä cɛ tuɔɔk nɛn tädi mɛ wä nɛ ca nɛn lɔat ti kɔn rɛy dan kɔn ni jiɛ rɛn ca nɛ kɛ ŋal nɛn. Ɛ ŋut ɛ kä ko̱r kä na advance kä na wä nhiam. Cɛ gɔaa ni ɣöö ca nɛnɛ kɔn ti kɔn ti tɔ̱ nɛy ti jiɛ ti kɔn rɛydan ti kua lɛl mäni cap kumɛ. Gɔaa ni ca nɛ kɔn ŋa̱c ni cap kɛ ɛn kumɛ ɛn ŋut ɛ kärɛ cap kɔn ni ŋa̱c. Gɔaa ni ca nɛ kɔn ŋa̱c ni cap kɛ ti jiɛ kɛ nɛ kɔn ni jiɛ nɛ kɔn ni kɔakɛ ti wa no̱o̱ni nikä. Gɔaa ni ca nɛ kɛ kɔn ŋa̱c mä gua̱a̱ la bekɛ mä duɔ̱ɔ̱p la jäl kɛ gɔaa ni ca nɛ kɔn ŋa̱c. Gɔaa ni ɣöö ci kɔn kɔn ŋa̱c ni kɛ duŋ ca kɔn ŋa̱c ni kɔn derɛ jiɛ. Duŋ ca ŋa̱c ni kɔn, duŋ ca kɔn ŋa̱c ni kɔn derɛ jiɛ. Sa, ɛn jɛ ruac mum ca lɛl a nun gɛn mɛn ŋa̱c jɛ. Kua nun gɛn mɛn ŋa̱c ni luɔt yɛn kä Jubɛ. So, duŋ ca kɔn ŋa̱c ni kɔn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ derɛ jiɛ kɛ kɔn. But kulɛ kɔn ca ni kɔn ŋa̱c ni kɛ, ka kɔn ŋa̱c. Ca kɔn ŋa̱c ni ku, ca ni kɔn ŋa̱c ni Korean. Ka koran ka ŋa̱c. Kor wa ya mi kan ŋa̱c kɛn kan study. Ca muc ni kor SPLA ɛ wal, mi la nyieny kɛ naan ɛ wal, mi la jäl kɛ naan ɛ wal, jɔr lɔ tëë wal. Ca ŋa̱c kɛ jɔr lɔ tëë wal kɛn. Ŋa̱c kɛ ma tactic ni kiɛn. Kor ŋa̱c kɛ ci tëë kɛ kɛɛl kor ŋa̱c kɛ wuɔth kiɛn. But mi däk kɛ kor wa ya mi, ca jɛ ŋa̱c kɛn. Kuec kɛ wuɔth wa ya mi, kuec kɛ jal jäl kɛ wa ya mi kɛn. Kuec kɛ tactic ni wa ya mi kɛn. Jɛ nan ca, jɛ nan dual kɛ wa ya mi. But kor mi la naŋ kɛ la ku dee ni mi. Ma kɛn kɛ dee ni, te kɛɛl kɛ SPLA mi dan. Kɛ ji̱ dɔaar kɛɛl ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn jɔrɔl ŋu mëë dan tɛ kä SPLA jɔrɔl ŋu mëë dan ɛ captain kä SPLA mëë jɔrɔl ŋu mëë dan ɛ malazim kä SPLA jɔrɔl ŋu. Ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn kä ŋa̱c kɛ tactic nɛ kiɛn kä ŋa̱c kɛ gua̱a̱n an pek ŋɛny ram ɛ thi̱n. Ŋa̱c kɛ ram ɛ mi wa muc kɛ yio̱w bɛ kɛ nhɔk. Ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn kɛ kɛn cikɛ te kɛɛl for long time. Ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn ram ɛ dhol lɔkä mi a jɛ kä yio̱w rɛy lɔkä dee dɛ gɔaa. Ram ɛ dhol pa̱a̱n gak mi ca muc yio̱w ni dee dɛ gɔaa nhɔk yio̱w. Ram ɛ ciek ɛ guäth ɛmɛn dee kɛ muc gaat kɛ muc yio̱w dee kɔ. Ŋa̱c kɛ kɛ kɛn. Lakin White Army ca jɛ ŋäcɛ kɛn kuɔ young generation mi jiɛɛn mi kui̱ rɔɔdɛ kɛ wudi ŋäcɛ ni mi lät ɛ lap jɛn. Tactic ni kiɛn cakɛ lat ji̱ White Army. Ɛn wä tactic ni ŋuanɛ wä kɛ di generation ɛmɛ ko̱rɛ tɛɛrɛ jɛ di ca ŋäcɛ kɛn. That's the problem in an kua face ja̱a̱ŋ tɛn go̱r kɛ wä ba ŋäc White Army mɛ ko̱rɛ tɛɛrɛ jɛ di. White Army mɛ ɛn duɔɔr jäl kɛ di. White Army mɛ ɛn duɔɔr bɛ kɛ wä ni kä White Army duɔɔr tekɛ wä ni kä jäl kɛ di ɛ jɛ ni gäykɛ. A jɛ ni gä ji̱ Jubɛ. Duŋ ŋa̱c jɛ la wa bokɛ ri̱n nhial ko bokɛ ni dɔɔr kɛn ko kua siöm ni jɛ kɛn ba wian mɛ bokɛ kɛn guäth mɛni yi tä guäth mɛni. White Army mobile force. Ɛn wä force mi la wä go̱r ni gua̱th ti kɔn ti gua̱n tɛɛr thin ca ŋäcɛ kɛn. White Army waŋdɛ tɛɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Waŋdɛ cɛ tekɛ kurthi. Waŋdɛ cɛ tekɛ wä nɛ ba nɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Waŋdɛ cɛ tekɛ wä bi nɛ mi̱th. White Army waŋdɛ tɛɛ kɛ ram mi näk man kɛn gua̱n tɛɛrɛ. Waŋdɛ White Army tɛɛ kɛ gua̱n tɛɛrɛ. Ram mi näk gua̱n kɛnɛ man. Cɛ tekɛ ɣöö kurthi, ba kɔ moc kɛ kurthi, ba kɔ moc kɛ ni ci nyɛŋu kɛ bieyni, ba kɔ moc kɛ yio̱w, ci White Army te thi̱n. Waŋ wi̱c White Army cɛ te thi̱n. Ci wi̱c nɛɛni kɔn White Army ŋa̱c wi̱c ni cɛ tekɛ bieyni, cɛ tekɛ ɣöö ba kɛ moc position, cɛ tekɛ ɣöö bä rɔ jɔl cu, cɛ tekɛ ɣöö bä ja̱l bä rɔ gɔ̱. No, no, no. Cɛ tekɛ White Army, no, no. White Army gaŋ ɛn man kɛnɛ gua̱n, kɛ gua̱n lendɛ. Guɛy ɛ ŋuni mi na ya ŋuni gaat. Rɛy gan wäär ba nhɔk gan wäär fɛ gat wec wäär jɛn dol carɛ jɛn gat ti kɔn ca ŋuɔ̱t. Kɛnɛ mäni kɛ dɔŋ ti kɔn ca ŋuɔ̱t yɛn dɔŋ ti kɔn yɛn thikɛ gatkiɛn. Dɔŋ ti kɔn yɛn thikɛ cie manäkiɛn. Dɔŋ ti kɔn ca ŋuɔ̱t yɛn thikɛ gatkiɛn. Dɔŋ ti kɔn ca ŋuɔ̱t yɛn thikɛ ran gat nyaadɛ. Dɔŋ ti kɔn ca ŋuɔ̱t kɛn ga wäär rɛy gan wäär yɛn thilɛ ga wäär mi maar kɛ jɛn dɔŋ na mi ti nɛy rɛy Jubɛ. Yɛn thilɛ ga wäär maar kɛ jɛn mi ti nɛy rɛy gan wäär. Dɔŋ ti kɔn ca nä tikɛ kɛ gatkiɛn ti gan gankiɛn. Na nyuurä kɛ duɔ̱ɔ̱p inan ba luny jɛ ko̱n nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ mam la wä nyuur bɛ wä nɛn ko̱r mi ba lɛl di White Army la wä nyuur gaarä ni cɛ ku cop ni gat ni man ni kuan ni gatkiɛn go̱o̱r kɛn mankiɛn. Ɛn tɛr pany kɛn go̱o̱r ɛn ja̱a̱ŋ bia wi̱i̱ di liŋ ma luek a wäär bia wi̱i̱ di liŋ ja̱a̱ŋ. Nɛnɛ duŋ White Army ɛmɛ la jual kɛn ni kɛ la̱t ni mäth ba kap. Ciɛ mi la rɔl kɛ ni jɛ Duke White Army jɛ nɛn gaŋ do̱r ki̱i̱r la wä kɛ nyuth dee duaar ba rɔ moc kɛ ca̱p ji̱n ba lɛl kɛ kɛ duɔ̱p na ba ji̱n ni gua̱n tɛ̈r. White Army liɛŋɛ jɛ gɔaa guiy ni gua̱n tɛ̈r. Cɛ guic ni pua̱nykiɛn ca guic ni pua̱nykiɛn. Ci thil kɛ jɔr li ba wä ba moc kɛ guɔ̱r ba wä ko̱o̱k ni gäi kɛ White Army ca luäŋ kɛ ko̱o̱k. Min gäi kumɛ Kiɛɛr kä gäi ja̱a̱ŋ White Army ca luäŋ kɛ ko̱o̱k ko̱o̱k kɛ ŋuanɛ. Dunia mi ca lo̱o̱k kɛn ca lo̱o̱k kɛn ca luäŋ kɛ ko̱o̱k ni ba kä wä ko̱o̱k ba ŋuan di̱m wä yio̱w ba kuäär cual ji̱ ni̱th kɔ lɛl kɛ tɔ̱ kuäär ŋuanɛ rɛy lɔkä tɔ̱ kuäär ŋuanɛ kä Pan Gak tɔ̱ kuäär ŋuanɛ ba wä go̱r ni kä ca kɛ jiäk cɛ la nyin ko̱o̱k White Army gɛr kɛ kuäär kɛ cäŋ kɛl dee gɛr ɛn kuäär. Mi cɛ wä lä ti jiɛn kuäär dee gɛr gɛr jɛ within one night. Ko̱o̱k kuäär mi yɛ jiäk kä White Army ciɛ.